Donc نكملوا. Donc écrire un script qui permet de lire deux polynômes P1 et P2. On suppose que leur degré soit inférieur ou égal à 3, puis de calculer le polynôme P3 qui est le produit de P1 et P2, le polynôme P4 qui est la somme de P1 et P2, et aussi les racines de P4. Les racines de P4. Allez-y, هذه انتم لازم ديروها. هنا راح نكتب. Donc عندي un script، واش معناها؟ Un nouveau fichier. D'accord؟ Un script, quelle est la différence بينه وبين une fonction؟ Une fonction, elle porte un nom و le nom تاع le fichier, il doit avoir exactement le même nom de fonction au niveau de MATLAB. Par contre, un script, c'est un fichier qu'on peut l'appeler, donc c'est un fichier .m qui contient des instructions à l'intérieur, ou bien sûr, on peut l'appeler à tout moment dans une fenêtre de commande ou dans un autre script. Donc, واش قالوا لنا؟ Il faut lire P1 et P2. D'accord؟ On suppose، واش معناها؟ معناها او يقول لنا بلي ما كان له دير la condition، ما كان له تفيريفي est-ce que la taille ديالهم inférieure. On va supposer من الاول بلي inférieur à 3. Donc on va lire, comment lire؟ شكون يفكرني la lecture؟ Donc نبداو ب la lecture. Lecture de P1. هيا واش نديرو باه نقراو P1؟ نسينا la lecture. La fonction اللي تقراو اسمها input. Input, très bien. Input، واش عندها ثاني هاد la fonction؟ On peut lui donner، نقولوا لها نمدوا لها une chaîne d'invite اللي فيها لداخل quelque part un message qu'on peut rajouter avant la lecture. Donc نقولوا له هنايا donner un polynôme ou un vecteur P1. D'accord؟ ندير هذا. Et puis راني دوكا درت la lecture. D'accord؟ هذه تاع P1. دوكا يلزم لي تاع P2. Lecture تاع P2, la même chose. Très bien. قرينا P1, P2. راني هنا. Donc, et puis, le polynôme P3 qui est le produit de P1 et P2. شكون يفكرنا واسمها la fonction اللي دير le produit entre deux polynômes؟ اخي قريناها في le cours تاع les polynômes. Paradoxalement, ما كانش une fonction اللي دير la somme entre deux polynômes وكاينه la fonction اللي دير le produit entre deux polynômes. رماركيتو هادية في le cours؟ Est-ce que قرينا une fonction اللي دير la somme entre deux polynômes؟ ما قريناهاش. D'ailleurs, c'est pour cette raison اللي درتها لكم في l'exercice. بصح la fonction produit, le produit entre deux polynômes، قريناها. Allez-y، شكون يفكرنا؟ واقيل ملي قريتو ما شفتو واحد ما عاود شاف le comment dirais-je هذاك le document PDF. Monsieur, prod. واسمها؟ Prod. Prod, non, لا لا. Prod, c'est prod, elle fait la multiplication entre deux vecteurs. Ah. Deux vecteurs, ماشي poly. أخي على بالكم polynôme كي يضرب un polynôme. Polynôme, polynôme, c'est tout un. Donc ça, c'est le produit. Non, le produit, il y a une fonction qui fait ça. On fait la différence de nombre de colonnes, de lignes. Non, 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 non. C'est-à-dire, il y a une fonction MATLAB qui fait le produit. Donc, P3, conv. La fonction conv. واش درنا هذه la fonction conv؟ يا اخي كي نضربوا polynôme fois polynôme، يا اخي راح نبداو نوزعوا الحدود، ها حد مع حد نبداو نوزعوهم بالضرب. Donc c'est pas la même chose كيما le produit تاع deux vecteurs. Très bien. Tout simplement, هذه هي la seule instruction. هذه واش عندي؟ ها هذا ما كان، هذا واش كاين. On n'a pas besoin de faire autre chose. C'est simple. هاي نروحوا la fonction اللي موراها. Peut-être وقيل نطلع لكم le cours باه تشوفوه. Donc les polynômes sous MATLAB. ها عاودوا شوفوا باه ما donc les شكون يفكرنا في les racines؟ كيفاش نلقاو les racines؟ نتفكروا les fonctions شكون هما اللي شفناهم. كاين la fonction تاع produit conv، وكاين la fonction admettre، وكاين la fonction poly. ها la fonction poly qui fait le sens inverse, c'est-à-dire à partir de route, à partir de racine, نلقاو un polynôme. Ok, la fonction roots, les racines d'un polynôme. هذه لهنا وين نشوفوا لهنا produit هاي les conv, regardez, conv P1 P2. ومن بعد واش كاين واش شفنا ثاني division, رانا في la fin. Donc, عندنا la première fonction roots, c'est les racines. D'accord. ومن بعدك عندي la deuxième fonction poly. Poly, c'est le sens inverse. نعطي له un ensemble de racines dans un vecteur ويعطيني le polynôme. Il va générer le polynôme sous forme de vecteur. وعندي conv وعندي la division des conv. وكاين واحد اخرين ما شفناهمش، وشفنا bien sûr من بعدك شفنا la représentation des polynômes كيفاش نريبريزونتيهم. Tout simplement ما شفناش حاجه كبيره في les polynômes. Donc les racines، واش معناها les racines لهنا؟ واش نقصدوا les racines؟ قبل واش قال لي؟ شوفوا les questions. Les racines اللي يعدموا ال polynôme، الجذور تاع un polynôme وين ينعدم، وين يرجع يساوي الصفر، هذوك هما les racines. D'accord. Et puis اخي راني مانيش راني نونجستري. Très bien, très bien. Donc من بعد واش قال لي؟ قال لي P4 c'est la somme de P1 et P2. هاي قبل ما نديرو les racines، donc عندي P4 égale كيفاش نديرو la somme تاع P1 et P2؟ رانا قريناهم. D'accord. كيفاش نديرو la somme؟ Utiliser la fonction تاع Utiliser la fonction اللي درناها حنايا، نخدمو في la fonction ها somme poly هذه اللي خدمناها حنا نستعملوها دركا. اخي قلنا باللي la somme في MATLAB ما كانش la somme تاع deux polynômes، par contre كاينه le produit. Je sais pas comment ils ont علاش ما داروهاش comme fonction prédéfinie. الحلول، c'est quoi الحلول هذه؟ Comme on a fait dans l'exemple. Très bien. Très bien. Donc, là, c'est الحلول هما les racines. Oui, c'est ça. فهمت. Donc, on va dire les racines de P4. Les racines de P4, كيفاش نلقاوهم؟ Les racines de P4, c'est un vecteur اللي راح يحط لي فيه les racines. الحلول ديالنا. وكيفاش انا يعيطوا له؟ نعيطوا له ب la fonction roots. Roots de quoi? De P4. Les voilà la somme. D'accord? Tout simplement, les trois lignes, tu as la question numéro 3. Tout simplement. Et puis, définir une fonction poly. Ah, d'accord. Donc, je l'ai remis ici. Ah, d'accord. Il fallait supprimer un. Maintenant, donc, allez, supprimer. Hein. Donc, définir Un vecteur x avec la syntaxe premier, pas ou max. Donc, premier élément تاع le vecteur, le pas dans le vecteur ou l'élément maximal. X ayant pour premier élément le min des racines, le minimum تاع les racines moins 2. كيفاش نعرفوا le minimum? Donc, لهنا regardez, أم عندي les roots. Donc, واش قال لي؟ قال لي définis P4. Définis X. X قال لي بلي c'est un vecteur. D'accord? واش قال لي عليه؟ قال لي tu dois le définir avec la syntaxe comme ça. لهنايا c'est le premier élément. ومن بعدك لهنا c'est le pas. ومن بعدك لهنا عندي la valeur maximale. اخي هذا واش هو يقول لي؟ Donc واش قال لي هو؟ قال لي بلي le premier élément, x ayant pour premier élément le minimum des racines. Le minimum des racines moins 2. نحكم ال minimum تاع les racines نقص له 2. Les racines تاع P4. Donc هذا racine تاع P4 نقولوا ال minimum. كيفاش نعرف ال minimum تاع racine? Regardez ici. راح نحكم M min. Min root. عندي une fonction Min racine. اسمها min. Ah oui, min racine. Min racine, très bien. درناها هذه. Donc هذه min racine هي اللي راح تكون هي اللي تكون في premier. بصح واش قال لي؟ Le minimum تاع les racines عاود نقص له 2. Donc هكذا moins 2. ومن بعد واش قال لي؟ قال لي aussi que et la valeur maximale, le plus grand des racines plus 2. Le plus grand des racines, c'est max. عندي une fonction اللي اسمها max ونمد لها racine ديال ال vecteur تاع les racines ونزيد له plus 2 ولا plus 2, plus 2, où le pas, il est égal à 0 0 1. Le pas, il est égal à 0 0 0,01. Donc هذا هو ديالي ال vecteur x. هذا ال vecteur x رماركيتو بلي راح يكون فيه beaucoup de valeurs, beaucoup de valeurs. علاش؟ Parce que راح نوتيليزيوه pour faire le plot. Calculer le vecteur y dont les éléments sont les évaluations de P4 pour les éléments du vecteur x. ها نرجعوا لهنا واش معناها؟ قال لك احسب لي comme si pour chaque valeur تاع x, imaginez راح يكونوا عندي بزاف les valeurs parce que le pas, c'est 0 0 1. Pour chaque valeur لازم نحسب القيمه ديالها، نحسب قيمه اللي تقابلها داخل ال polynôme, c'est-à-dire le polynôme P4 شحال لو كان نعوض فيه القيمه تاع x شحال راح تخرج لي القيمه تاع ال polynôme اللي سميناها y. Donc شكون اللي يحسب لي القيمه تاع ال polynôme؟ شفناها في le cours, regardez. Polyvalue ما درناهاش. Produit, détermination. Oh. كيفاش درنا بال plot معنا؟ Polyval. حتى لهنا باش شفناها, d'accord, polyval. Donc ما درناهاش séparément معليش، بصح درناها au niveau تاع ال plot parce que en fait نسحقوها au niveau تاع ال plot. Donc واش شوفوا هذه polyval واش نمدوا لها؟ Polyval نكالكوليو بها par exemple y، نمدوا لها ونقول له احسب لي القيم تاع y. Y, c'est un vecteur qui a la même taille تاع x. نقول له pour chaque valeur تاع x تاع هذا ال vecteur عوضها داخل P4, d'accord, واعطيني la valeur ديالها باه نحطها في y. Donc اسمها la fonction اسمها polyval. Très bien. Donc نوليو لهنا رانا حسبنا polyval. Afficher P4 en utilisant la fonction plot. Afficher P4 en utilisant la fonction plot. La fonction plot كيفاش تمشي يا اخي؟ شافين عليها ان شاء الله. La fonction plot نمدوا لها x و y, d'accord, نمدوا لها x و y. Donc le premier vecteur, c'est x. Le deuxième vecteur, c'est y اللي حسبناهم. معناها راح يربط هاد النقاط، كل نقطة تاع x, c'est-à-dire les ordonnées راح يكونوا l'abscisse, c'est un vecteur تاع les abscisses عندي هو les x, c'est-à-dire les x, c'est l'axe تاع les x. راح يكونوا كامل هاد les points اللي راهم داخل ال vecteur و les ordonnées اللي هما محور ال y راح يكون داخل y. Très bien. حنا راح نخليه هكذا déjà نونجستريه كيما راهو، نسميه exo 2, exo 2.m, exo 2. بصح نقولوا بلي exo 2 في les polynômes enregistrés. On va faire appel à ce راح نديرو لهنايا نسكيولو ونشوفو. Donc exo 2 poly, bien sûr. C'est projet. شكون اللي عاود، شكون اللي دخل دركا؟ بركي ينحي الميكروفون ديالو s'il vous plaît. Donc لهنايا qu'est-ce qu'on remarque? او يقول لي او بدا يكزيكوتي دوكا l'exo 2, c'est un script, c'est pas une fonction. Donner le vecteur P1, راح نمدوا له le vecteur P1 2 moins 1 4. Donner le vecteur P2, c'est donc لهنايا moins 2 0 1 et خلوها 0 معليش. Donc خلونا maximum 3, c'est une supposition. Donc on n'a pas affiché, ما affichيناهمش, d'accord, on les a pas affichés. Par contre لنا la figure راهو يرسم فيها. في Octave شويه l'affichage. Très bien, je vais معليش هذايا ماشي راح نعاود. قبل ندير هنايا عندي واحد la commande graphics kit. Graphite toolkit, très bien. هادي نديرها ونعاودو نولي برك لهنايا l'éditeur, parce que لهنا شوفوا لهنايا les racines مانيش نافيشيهم. Donc انا je vais les afficher. P4 راح نافيشيه، P3 راح نافيشيه. Le minimum هاوليك هو وحده دارو، donc ما كان له نافيشيه ال minimum. ال x وال y ما كان له نافيشيهم parce que c'est des vecteurs très longs طوال، راح يعمرونا l'affichage بزاف في l'écran. Donc comme ça normalement c'est suffisant. ونعاود لهنا نولي يقول لي مدلي le premier polynôme. 1 5 3 2, d'accord. Le deuxième polynôme, c'est moins 1 3 3 1 0 par exemple. Avec P3. P3 c'est quoi d'ailleurs? منين جا هدايا؟ Je ne sais pas. علاه. Il n'a pas affiché. ماهوش هنا. On va voir. مقبل رسمو. L'essentiel حنا درنا P1 plus P2. يا أخي درنا P1 plus P2 اللي هو P1 plus P3. Non, درنا P1 plus P3. Ah d'accord, c'est pour cette raison اللي راني نشوف خرج les polynômes كبير ومن بعدك ما يلزم له باه يرسمو l'espace هدايا ماشي ديالو. D'accord. Donc لهنايا نعاودو نوريجيستريو، نعاودو لهنايا نوليو هنا exo 2 نديرو donc 1 2 1 وندير واحد اخر صغير معليش l'essentiel حنا برك pour qu'on voit 2x plus 1 par exemple. Donc 2x plus 1. Donc هذايا شحال خرج ليه؟ هذا c'est 3 وهذا 2. شحال خرج لنا لهنا؟ في 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9. علاه؟ Donc je sais pas mais P3 fois P3 même هنا غلطنا. D'accord. Donc سمحونا انا غلطه في قلب غلطه. D'accord, هذا c'est l'affichage. معليش نعاودو نشوفوه mais بصح avant نعاودو نقراو. ما نقدروش les données اللي دخلتهم، ندخل هاد les données برك معليش نديروهم simples. هذا c'est le premier polynôme. Rien nous empêche باه نديرو des polynômes كبار، sauf que في l'affichage كي يكونوا des polynômes تاع degré نخلوها هكذا ومن بعد نشوفوها. Donc هاوليك regardez لهنا P3 P4 les racines moins 2 2 le dessin, on va voir qu'est-ce qu'il va faire. Donc moins 2 c'est la racine تاع P4. تسمى عندي x puissance 2 plus 4x plus 4 plus 4x plus 4. معناها لهنايا moins 2 puissance 2 moins 2 puissance 2 c'est 4 plus 2 fois moins 2 c'est moins 8. Donc 4 plus 4 moins 8 c'est 0. Très bien. وهذا c'est le graphe اللي درناه تاع من تاع هذا اللي شفناه الاخراني هذايا تاع هاوليك تاع P4. Regardez لهنا P4, le voici son graphe. هاوليك P4. Donc لو كان حبينا نديرو par exemple لهنايا P4 اسمها هذه poly to text. De P4. هذا هو. كنا قادرين هذا par exemple نزيدو لها comme label، comme label نديرو ال plot ونزيدو هذا le label ديالو هو هذا le texte هذايا عادي. دايوغ دوك نشوفوها نكملو la suite parce que ما بقاش بزاف. نكملو la suite c'est pas y a pas grand-chose. Est-ce que فهمنا حتى لدركا؟ Oui, monsieur. Très bien. Donc, on a affiché avec le plot, utilisé le vecteur X ou le vecteur Y qu'on a calculé. En faisant appel à la fonction poly2text4, utiliser la fonction tendre réunion, utiliser la fonction fplot pour afficher P4 sur le même intervalle de la question 3. Donc, fplot qui fait rapidement. Le fplot, regardez, le fplot, qu'est-ce que je dois faire? نمدلو نقولو poly to text. نقولو بلي il s'agit de P4. Les valeurs تاع x هو اللي راح يزيدهم. برك لهنا علاش راح نزيد les valeurs تاع x؟ La différence بين plot و fplot, c'est que les valeurs تاع x ماشي حنا نوجدوهم، هو اللي يجيبهم. Juste لهنايا برك في l'énoncé peut-être قالوا لنا واش قالوا لنا؟ قالوا لنا نديروا avec une couleur، ما قالولناش la couleur. Avec une couleur، معليش دوك نديروها rouge par exemple. R épaisseur de la ligne 2. Donc لهنايا il faut لهنا نديرو R. Qu'est-ce qui se passe? Il est bloqué. Donc R, il n'est pas bloqué. هذا نغلقوه. وقبل قالوا لنا لازم تمدوا له، j'ai oublié write line، نسيت الى write line ولا OK write line. Deux ما نديروهش red، نديروه green par exemple. غلط. Les parenthèses. غلقت ولا هنا. Oui، ما زالت كاينه une erreur هنا. On va attendre. Qu'est-ce qu'il va faire?